Syalom mejuah-juah man kerina Moria GBKP si tetap setia ras kita jumpa i bas channel YouTube kami enda. Mejuah-juah salam ate tedeh man bandu kam kerina Moria. Salam keleng ate i bas Tuhan Dibata nari si nemani kerina kegeluhenta. Salam semangat, Moria-Moria yang hebat di mata Tuhan, tetap menjadi andalan ras kemalemen ate i bas jabu bage pe i tengah-tengah gereja Tuhan. Mari kekelengen kami Moria, ula kita si tading-tading. Manfaatkan waktu yang begitu berkualitas untuk kita persembahkan bagi Tuhan. Alu bage, sipesikap lebe ukurta lako banci sialoken gegeh i bas Dibata nari. Gelah arah kata enda kita ipengasup memiliki pemahaman dan kemampuan untuk melakukan. I bas kiniteken, mari ras kita ertoto. I bas keleng ate ras kuasaNdu si mbelin, Tuhan, mbabai kami, negu kami, gelah terbuka mata rohani kami, gelah lit gegeh kami lako banci ngaloken ras ndalanken sura-suraNdu. Ibenaken kami me renungen enda i bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Moria kekelengen kami, si oge Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta, erpalasken Masmur 104 ayat 1 seh ku bas ayat 15. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Pujilah Tuhan, o tendingku. Andiko seh kal Kam muliana, o Tuhan Dibatangku. Kam ruisken kiniulin dingen kemulian. Kam icabini terang si ersinalsal. IkimbangkenNdu langit desken kemah. I babo lau i das langit ipajekkenNdu rumahNdu, embun ijadikenNdu man keretaNdu, kabeng angin iersakNdu. Angin ijadikenNdu man persuruhenNdu, kilap jadi si erdahinNdu. I babo las si nteguh ipajekkenNdu doni enda, e maka asa ndigan pe labo geling. Kenca bage icabiniNdu alu lawit lau nggenengi namburi ancuk-ancuk deleng. Tupung isergangNdu kiam lau e, megi perentahNdu lawes ia minter. I bas deleng-deleng nari maler kuse me lau e, ku bas ingan si isikapkenNdu iberna. ItetapkenNdu baleng si la banci ibentasina, maka ola nai nari tamburina doni enda. IsemburkenNdu sumbul lau i bas baluren-baluren nari, i bas kelang uruk-uruk nari maleren lau anak. Lako mere minem kerina rubia-rubia i mbalmbal gelah ola nai muas kelde-kelde kerangen. Ndeher i bas lau anak e nari ibahan perik-perik asarna, rende-rende ia i datas dahan-dahan, i datas langit nari iusekenNdu udan ku deleng-deleng dingen dem doni enda alu pasu-pasuNdu. IpeturahNdu dukut-dukut guna rubia-rubia, kerina erbage sinuan-sinuan man manusia, gelah banci ia nuan-nuan. Dingen ibahanNdu anggur si iperiahken atena, minak saitun si erbahanca meriah akapna, pangan guna mereken gegeh man bana. Enda me Kata Dibata si erbahanca dat kita sada pesan rohani untuk mengikuti PA Morianta minggu enda. Rikut ras tema si ipeseh man banta Moria kekelengen kami, e me kap, Jagai Sumbul Kegeluhen. Syalom ras mejuah-juah Moria kekelengen kami i bas Tuhan. Minggu enda tentu iajuk kita mulihi lako berperan serta memiliki jiwa kepedulian proaktif dalam melakukan segala kehendak Tuhan yang boleh kita lakukan di dalam kehidupan kita. Salah sadana i bas paksa enda, kita tetap enda ibereken sada gaung untuk bisa tetap menjaga. Menjaga kai kekelengen kami? Tentu jelas kal sebagaimana Tuhan berkehendak nandangi kerina tinepana si lit i bas doni enda, mandat utama dan yang pertama diberikan kepada manusia adalah menjaga, bertanggung jawab, ngusahai, gelah banci sumber daya alam ras sumber daya manusia teridah je sinkronisasi, lit je sada relasi si sangat membanggakan, i ja saling menjaga ras mereken ulih i bas kerina kai si ijadiken manusia ku bas kegeluhenta kerina. Jadi, adi sinen pe sebagai manusia ciptaan Tuhan, memiliki keterkhususen si ibereken Dibata man banta. Kerina enda banci sipakeken, kalau mandat yang diberikan Tuhan kepada kita tidak boleh kita lupakan, tapi justru kita kembangkan sebagai potensi diri yang diberikan Tuhan sebagai modalta, lako banci engkelengi kerina tinepa Dibata. Bage ka pe tole kekelengen kami, kita akan melihat kai kin maksud ras sura-sura Dibata erpalasken kata enda, lako banci sibuat enda garis merahna, atau pe benang merah untuk bisa menjadi fokus perenungen erpalasken pemberitaan firman Tuhan enda. Adi sinen Mazmur 104 ayat 1 seh ku bas ayat 15. Ini adalah ungkapan pujian si ituriken pemazmur labo terjeng arah babah ngenca, tapi menyelimuti seluruh jiwa dan raganya. Pusuhna pe enda nurikenca kai si idahna, kai si igejapkenna, kai si ituriken pemazmur enda pernyataan dirinya yang sesungguhnya tentang bagaimana dia melihat bagaimana ciptaan Tuhan yang agung dan mulia, si layak untuk mendapatkan pujian. Pujin enda la terjeng igejapken pemazmur, tapi justru seh ku bas tinepa Dibata si deban, termasuk i bas kita paksa si genduari. Apakah pujian yang kita sampaikan kepada Tuhan itu datangnya dari dalam hati kita, atau terjeng mata ataupun mulut kita, tapi tingkah laku kita la kita njagai tinepa Dibata si lit i bas sekelewetta e? E maka i bas kitab Mazmur enda teridah tangkas tuhu-tuhu kai si iungkapken pemazmur tentang uga Dibata ncidahken kerina erbage-bage si lit enda relasina dan keterkaitan antara ciptaan yang satu dengan yang lain. Ituriken pemazmur i jenda uga terang si ersinalsal e ncabini kerina tinepa Dibata. Terang sangat berguna i bas kerina ndalani kegeluhen tinepana. Adi gelap min dekapndu lalap wari enda, kai kapndu banci silakoken? Tapi terang gelap kerinana dengan waktu yang sudah Tuhan ciptakan, la banci lang erguna untuk yang baik demi keberlangsungan kerina tinepa Dibata. Langit e ijadiken Dibata jadi kemah Dibata. Embun e ijadikenNa jadi sada hal si mbereken kemalemen ate nandangi kerina tinepana. Angin ijadiken Dibata sebagai persuruhenNa, kilap jadi si erdahinNa, ombak jadi sada sora Dibata, lako banci mbereken tanda man kerina rubia-rubia rikut dukut-dukut jadi panganna. Dibata tuhu-tuhu sebagai penjamin, seh maka kerina tinepa Dibata si lit i bas doni enda, lit enda keterkaitenna lako banci mbereken dukungan kehidupan nandangi kerina proses alamiah kehidupan si ibereken Dibata man kerina tinepana. Jadi kekelengen kami erpalasken kata enda, kai dage tanggung jawabta adi bage kal ulina kerina tinepa Dibata? Subuk angin, embun, lawit, dukut-dukut, deleng, lau, lau si mbelin, lau si kitik, kerina lit gunana nandangi tinepa Dibata. Artina arah kata enda tentu ibabai kita. Sekecil apapun yang ada di lingkungan kita, hargailah itu. Sekecil apapun kerina situasi si terjadi, baik pengidahta bage pe i bas kita uga merawat tinepa Dibata e, tentu lit gunana adi sirawat alu mehuli, apalagi kita jaga keberlangsungenna. Mata air yang kecil yang memberikan kesejukan, tempa-tempa enggo mesera kal siakap ndaramisa genduari. Erkiteken mata air e pe enggo kerah. Enggo enda itutupi kerangen si lanai lit mbereken kemalemen ate i bas natapsa. Itulah lingkungan yang perlu diperbaharui kembali. Enda kerinana tinepa Dibata, arah kehadiren Moria, arah kehadiren manusia, kita bisa memberikan dukungan untuk keberlangsungan lingkungan i ja pe kita tading. E maka arah kata enda njagai sumbul kegeluhen. Kita nggeluh i bas doni enda la terlepas i bas lit fungsi taneh, lit fungsi air, lit fungsi udara si sehat, si banci mensupport kita untuk keberlangsungan kegeluhen i bas doni enda. Jadi sampai detik ini, masalah dunia yang paling besar adalah masalah polusi lingkungan, terlebih-lebih arah sampah. Jadi sampah enda arusna min kita sebagai Moria lanai jadi pelaku untuk membuat cemar lingkungan e. Lanai erbanca tinepa Dibata e tidak terlihat kehidupan yang sesungguhnya. Jadi enda akap kami enggo menda hal-hal yang tidak asing bagi kita. Seolah-olah adi cakapken soal sampah, kita tidak merasa menarik tentang itu. Tapi kita berbicara tentang sampah dalam memerangi dan membersihkan lingkungan, tapi kaki kita tidak mendukung dan tangan kita kadang tidak mendukung. Kita hanya terjebak dalam kata-kata dan pengetahuan, tapi dalam aksi masih perlu diperbaharui kegeluhenta kerina. E maka i bas PA Moria enda, piga-piga poin si banci ningetken kita, kerina kegeluhen si ibereken Tuhan man banta bukan kehidupan yang kebetulan, tapi kehidupan kita di dunia ini Tuhan memiliki tujuan dari apa yang Dia berikan bagi kita untuk bisa menjadikan lingkungan kita dari orang-orang yang takut akan Tuhan terjaga lingkungan yang sehat dan bersih oleh kehadiran anak-anak Tuhan yang mengimani karya Tuhan di dalam hidupnya. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta, lit enda aksi. Aksi enda tentuna banci kari si oge, uga enda pengolahan sampah dalam aksi, dalam karya, dalam inovasi si banci silakoken, dalam upload YouTube si banci sibereken, kata-kata motivasi si banci sibereken arah sosial media, enda mbabai kita, kita ikut memerangi sampah dengan himbauan dan harapan kita kepada semua orang. Tunjukkan hal yang boleh kita lakukan i bas mengelola sampah si lit i bas lingkungan kegeluhenta. Enda me si banci bereken kami si menjadi tare-tare bintang guna banci sitambahi tole i bas kita bereken masukan dan menyempurnakan bahan PA Morianta i bas minggu enda. Selamat mengikuti PA Moria i ja pe kita ringan. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ertoto kita. I bas keleng ate, i bas kuasaNdu si mbelin, ijadikenNdu sinasana lit bas doni enda, o Tuhan, gelah kami nyaman ndatken kegeluhen ras ndalani kegeluhen. Bahan makana pengajaren si penting kal iergaken kami, njagai kerina tinepa Dibata si mereken makna yang besar bagi kehidupan kami. Pasu-pasu enda gelah ngasup kami ngelakokenca. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen.